ke. Nelitum aphan pulote lasonlo. Anta nanghemdun aphan ke tangka chelodun thek bo arnisi lomhet ke. Sarpi, arnisi lomhet ke tangka do pulo, non ke avedet ke ante. Hei, koson lo nelo ti. Choram dundet amat non abang ke arui vang kachitu nang doi thu selo. Lahenlo, chupen nangthanlo ke-en dunri. Lun sedeng pulo ke nangtum kroi ongri. Ai ko. Jo phone ai ko lok jo batai tep suse lo ame het pen ta. Anparle pipe bomlang pulote nangli longle ta chelongle angringlo. Pulo puni non buke. Bensot arjimi ohe. Arjimi pi kali kehai dan lason tholo. Ko-an ma lun kachitu-der la-anlo kehai. Ko pen ke lahai tangka ke ho. Oh, lahai ke na arjuno. Dak la ongsar thana thana dah dah dah.